Assalamu alaikum. 1 tarík Me 2026, aziya dinor hóbor óiye dé, goto hailla Iranor Teheranor moiddé hótat goríyoré air defense system salu goijjé. Tará 20 minit foijjonto air defense systemoré salu rakkíl. Tóile eçé ki maramari cúru óigiyoi? Héen hoiyóre kessú maincé, kessú midiya ókkole fusár asár goijjé. Tóile asóle eçé honíkkattú maramari óido noó, decór bútore hér ziín niki Musad ókkol asé, híndilla Iranor bútore ziín niki gurinda bahíni ókkol asé, Iranor biruddé, mani Iranor moiddé honó ekkán ogóthon góthaibolla bóli haz gorér. Hítara hótat gorí maikro dron name bóle kessú dron tará héçe dase bebohár goijjé. Hétolla bóliyoré Iranor moiddé air defense system ókkol salu goijjíl 20 minit foijjonto. Tóile tará híyar baade abar hín ki óigiyoi, bondo óigiyoi. Tóile Amerika ziyán niki Hormuz pronali asé, híyanor moiddé ze tarár aircraft ókkol ainníl, endilla bibinno cókti ókkol zugail. Tóile tarár aircraft yían ziyán niki Zeral Alfut asé, híyan asté asté za cúru goijjé Amerikar uzu. Tóile zuddó bondó ói zaibou niki, zuddó ki ar noóibou niki, héen ekkán hotá hoó zar. Ar ekdike zuddó yían óibou de yíano dahá zar. Ziyán niki Arob Emirat asé, Arob Emirate goto hailla zoruri nirdec zari goijjé dé, ziyán niki Lebanon, Iran, eçé bútore ziín niki Arob Emirator Dubair manúic ókkol asé, taráre ze honó ekkán nirafotta zagat zaibolla bóliyoré, mani Arob Emirate nirdec zari goijjé. Tóile yíantu buzá zadde óito fare abar Iranor moiddé zuddó abar bazit fare, abar zuddó cúru óit fare. Tóile ekdike tarár ziín niki Zeral Alfut ziyán niki asé, híyan tará loi zagói. Ar ekdike tará dase eçé Arob Emirate nirdec zari gorér tarár manúic ókkol nili zaibolla, nirafotta zagat zaibolla bóliyoré. Tóile yíanor moiddé confuse óiye, óito fare zuddó abaró cúru ói zaitgói fare. Tóile Amerikaye goto dui dinor moiddé tarár ziín niki hypersonic missile, beci boyonkor missile fathaiye bóli hoór, te dase Twitter mazé yó hoódde dahá zar. Tóile Hormuz pronalir moiddé tará, Amerikaye ziín niki Irane héçe dase missile ókkol, bom ókkol gañraiyé, híinoré tulíbolla bóliyoré kucíc goijjíl. Tóile tará zani faijjé dé, iín tulté sailé 6 mac foijjonto cómoi lagibó, 6 mac foijjonto cómoi lage dé óile 6 mac foijjonto zuddó solaibolla bóliyoré Amerikattú hé komota hon nái, hé cókti hon nái. Kiyá taráttu missile fúrai giyói. Tóile ehón Amerika zuddó ibá céc gorí nofariyóre bibinno karone, bibinno dhoilla goríyoré zuddó bondó goríbolla sail, kintu zuddó honómote bondó noóiyo. Ar ekdike Amerikaye Donald Trump hoódde Irane zodi añár hañsé mane ehór kol goríyoré zodi e hotá hoódde óile tuáñra zuddó bondó goró héen hoódde óile añára zuddó bondó gorí diyum. Ar añára zodi attosomoron goródde óile, añára surrender ódde óile añára zuddó bondó gorí diyum. Eénka hotá hoór. Irane hoódde honóttot yían ói nofaré. Zuddó te goródde óile añára zuddó solai zaibolla así, añára toiyar así, añárar sticker moto añára tuát así. Tóile Irane hoódde honó thaimor moto añára surrender noóiyum ar zuddó bondó goríbolla bóli honó thaimot noóiyo hoiyum. Tóile yían kiyólla Amerikaye hotá yían hoiyé hoódde óile Amerikaye ekkán saádde, mane face saving, ekkán tará dase ekkán kamiyabi te ekkán zitte de yíanor ekkán dase ki sar rasta tuwar, duniyar muúntu te honómote basi nofarer. Aññí zitti héen hoiyóre dase duniyare hoibólla bóli Iran añár hañsé fot dórer, añáre dase zuddó bondó gorí dibolla bóli surrender óiye, hétolla bóli dase aññí zuddó bondó goijjí dé, hoódde dase kelam óile Iran añár hañsé ki goijjé dé hétolla, surrender óiye dé hétolla. Tóile héen hoiyóre te ekkán duniyar muúntu izzot loibolla bóliyoré, basibólla bóliyoré, e hotá gán hoiyé. Honómote te dase ziín niki boiçókot bóu gorí nofaré, Hormuz pronali kúli nofaré, te murí saf sristi gorónor baade yó, tarfor dase te honómote taré boiçókot bói nofarér, honó ekkán boiçókot bóliyo sófol noóiyo, étolla bóliyoré, e dase Amerika ekkán last ekkán option dil, hoódde dase te zodi añálla ehór hotá hoódde óile añára zuddó bondó gorí diyum. Héen hoiyóre ekkán face saving tuwail. Irane ekdóm inkar gorí diyé. Goto hailla Ayatollah Khamenei zibá asé, híbaye ekkán statement bair goijjé dé, híbaye hoiyé dé, hoódde Hormuz pronalittú Amerika zoggói nozoggói, Hormuz pronali añárar átot tákibo dé, añárar dase kelam óile hoó solaiyum dé. E Hormuz pronali kúlibolla, e Hormuz pronalir dase tú cross gorí zaibolla héen honó cókti eçé ai nofaribó. Héen honó kiyé eçé hañsé ai nofaribó, Hormuz pronali kúlibolla bóliyoré. Añárar átot táke, asé, añárar átot tákibo. Héen hoiyóre dase statement diyé. Arekkán sáte sáte arekkán hotá hoiyé dé, Arob dol ókkolore, zará niki Arob dol ókkol asó, Arob baci ókkol asó, tuáñra añárar báiyain. Añára tuáñrar ducmon no buijjó. Añára tuáñrar ducmon no. Tuáñra ede ze, zará ducmon, zará ze dustó buzor, tará tuáñrar ducmon. Tuáñrar zagare tará hái felaibó. Tuáñrar, tarár dase zaga, tuáñrare save gorór nam diyoré, Tuáñrattú kuthi kuthi thiañ ókkol loi zargói, dholar thiañ. Kintu hádde tará aiccí gorí tuáñra, tará hár, tuáñra hoóde gorib tái zorgói. Taráre tuáñra kédo, nelai do. Proyozone Iran tuáñrare zasé ki dibou? Safety security dibou, nirafotta diyum tuáñrare. Kintu añára tuáñrar zaga dohól goríbolla, tuáñrar zaga yar ageyó noloi 1 inci zaga, yar zaga 1 inci noloiyum. Eén hoiyóre Irane hoi, mane Ayatollah Khameneir statement or mazé hoiyé, zodi tuáñra añáre bondú no buziyóre, tuáñra zodi taráre rakó de óile, forinoti hóraf óibo. Emon hamla ókkol goijjum, tuáñrattú baiddó óiba, tuáñrar zasé ki ókkol ki goríbolla buliyóre, Amerikar séna ókkol nelai dibolla buliyóre. Amerikar séna ekdom nili zai foribó héen hoiyóre, mane ki hoiyé, Ayatollah Khamenei statement or mazé hoó diyé. Tóile ehón arekkán hotá óiye de, ehón duniyair mazé telor dam ehón 120 dholar ói giyói per barrel, 1 barrel telor dam, ehón telor dam fú fú gorí bari zargói. Tóile telor dam híbare homaibolla buliyóre Amerikaye ekkán ham goijjíl, zibá niki Arob Emirat asé Dubai, Dubaire OPEC group ottú nelai félaiyé. OPEC hoóde endilla uggúa group, tará uggúa somiti. Ze decóttu ze decóttu tel uçé, héndilla uggúa decór uggúa somiti táke, mesal 10 decóttu tel uçé, 15 decóttu tel uçé, tará uggúa somiti asé. Tóile tarár uggúa niyom kanun táke. Tóile niyom kanun táke de tará hodún tel bair gorí nelai faribó ekdine, hodún tel bisi faribó, héndilla uggúa tarár uggúa kaida kanun táke. Tóile e kaida kanun híbattú tará nelai félaiyé de kiyólla hoóde óile, Arob Emirate tel ekdine age nelaitó de mesal age 10 lokkó zodi barrel tel neladde óile, ehón 40 lokkó, mane 30 lokkó, 15 lokkó tel nelaibolla buliyóre te zasé tará OPEC ottú nelai félaiyé de. Tóile facáfaci ehón Omanot asé OPEC ottú nili zaibolla buliyóre hotá solor hoóde fúna zar. OPEC ottú niliyóre teyó zasé tel loi zasé baraiyóre bair goríbolla, baraiyóre zasé, mane ki nam buli hoó, tará tel nelaiyóre, tel tuliyóre zasé, mane héndilla refine goríyóre zasé, besa kina goríbolla buli cesta gorór hoóde fúna zar. Tóile yián óiye de Iranor, mane ki nam buli uddecco, Oman ziyán gorér híyan. Tóile agamite ehón dahá zadde, Irane hoitó sadde, hoóde 1 barrel telor dam 140 thiañ óite 150 thiañ foijjonto óibo, eén hoiyóre zasé Irane ki gorér. Tóile Amerikaye Hormuz fúnalittú zibá mane pabondi diyé híba no tuler, Irano híyanttú zasé córi no zargói. Irane hoódde honó ottór mazé ói no fare, añárar Hormuz fúnali añárar accíl, añárar átot táibo. Añárar kontrol bútore táibo, ze ki aibó, añárare zasé hóbor gorí gorí, añárar zasé mesej diyóre zasé aibó, añárar mesej diyóre añárar loi zasé, mane ki goríyore, miliyóre tel zasé loi zaibo. Eén gorí zasé ki gorí diyé. Tóile ehón zasé eddike zasé aircraft ókkol zargói, ar eddike zasé tará cókti ókkol zugar. Tóile zasé Donald Trump e tweet gorí zasé dómki ókkol der, hoóde emon hoóde zinis ókkol aiyér, hoóde Amerikar mazé, Iranor mazé hoóde tuán óit fare, eén gorí zasé hóbor gorí ókkol gorédde asé. Tóile Bormar hóbor óiye de, Bormar mazé Aikka, tarfore zasé Kunnai Jueng, Meong, ére zasé hámla gorí, ére zasé bicí zagar mazé, mane, plane loiyóre hámla gorí zasé bicí zagar mazé attack ókkol goijjé, bicí hotáhoti ókkol goijjé. Tóile gotá hailla zasé Mongdo, Busidong, Rasidong, eçé yó zasé plane ókkol uijjé, yiánolla buli ére zasé manúic bicí dhor asé hoódde, hín hóbor mutafek zana giyé. Ar Min Aung Hlaing e zibá niki manúic ókkol eri dil jolhánattú héçe 4300, 4500 foijjonto. Tóile héçe bútore honó NLD r zasé siyasi koidi ókkolore eri no de. Tóile zasé ehón Suu Kyi yó hoçé asé de, honó hóbor bettí no far. Suu Kyi r fuaye hoitó sadde, hoóde añár maáre ziyán niki nozorbondi raikké gór híyanor mazé añár maa nái, añár maa ehón zasé mori giyói, hoit fare héen hoiyóre zasé, mane ki hoór. Tóile añár maa zodi táke de óile añár maar honó hotá hóbor bettí añára zaintam. Héen hoiyóre zasé, añár maa zasé basi nái, héen hoiyóre zasé fuaye dabi goijjé. Kintu zasé ehón sorkar loi zugazug goríbolla buliyóre, zugazug goittó dibolla, giya maa loi zugazug goittó dibolla buliyóre zasé, mane, Min Aung Hlaing ore aros goijjé hoódde, emon hóbor mutafek zana giyé. Tóile eilla onora notun notun hóbor ókkol faibolla buliyóre channel subscribe gorí face tákiban, ar share gorí oinnoke dekár suzug gorí diyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah.